Moim projektem dyplomowym jest opracowanie graficzne i gameplay design prototypu gry Pszczeli Ul, wykonane w pracowni gier i komiksów pod kierownictwem doktora habilitowanego Daniela Mizielińskiego na SP w Warszawie. Programistyczna część gry została wykonana przez Piotra Apostel. Pszczeli Ul to relaksująca gra z elementami symulacji oparta na zachowaniach pszczół w przyrodzie. Pomysł na rozpoczęcie tego projektu narodził się z mojej fascynacji unikalnymi zwyczajami pszczół, a w szczególności tzw. tańcem pszczelim używanym do przekazywania informacji. Jako cel przy tworzeniu gry postawiłam sobie jednocześnie relaksujący gameplay, jak i dodanie przystępnych elementów o charakterze edukacyjnym, z którymi odbiorca zapoznaje się przy okazji grania. Oprócz tego chciałam też umożliwić graczowi immersyjne doświadczenie, w którym może on doświadczyć elementów życia pszczół, takich jak zbieranie pyłku, lot przez różne typy naturalnego otoczenia, interakcje z innymi pszczołami. W ramach poszukiwania inspiracji odwiedziłam wujka, który jest pszczelarzem, gdzie mogłam obejrzeć z bliska ule, plastry miodu i to, jak zachowują się pszczoły. Pomimo, że w grze występuje jedynie dziki ul, doświadczenie to pozwoliło mi na lepszą wiedzę na temat tego, jak działają roje pszczół od środka, a także jakie dokładnie produkty powstają w ulach, a mianowicie miód, mleczko pszczele, pierzga, propolis i wosk. Źródłem jest zawsze pyłek kwiatowy przetwarzany przez pszczoły w różny sposób. Wizualna oprawa gry jest wynikiem kompromisu pomiędzy symulacją rzeczywistego świata i chęci przedstawienia otoczenia w ciekawszy, kreatywny sposób. Wzrok pszczoły jest ograniczony w porównaniu do ludzkiego, wykrywa mniejszy zakres kolorów i ma niższą precyzję. W celu przekazania inności wzroku pszczelego, miododajne rośliny zostały poddane geometrycznemu uproszczeniu, odkrywając swoją bliższą realnemu kształtowi formę dopiero po wylądowaniu na płatkach kwiatów. Podczas projektowania starałam się utrzymać styl odręcznego rysunku, zarówno w projekcie otoczenia naturalnego, jak i elementach interfejsu, aby nadać grze przyjazny, relaksujący nastrój. Proces tworzenia gry rozpoczął się od szkiców i notatek niezbędnych do nakreślenia planu projektu. W trakcie planowania podjęłam fundamentalne decyzje dotyczące gameplayu, takie jak wprowadzenie systemu ekonomii pyłku kwiatowego, podziału na dzień i noc, dodania funkcjonującego ula pełnego autonomicznych pszczół, którymi kieruje sztuczna inteligencja za pomocą algorytmów. Pszczoła, którą kieruje gracz, ma więcej zdolności niż inne robotnice w ulu, ale poprzez strategiczne użycie tańca pszczelego jest w stanie skłonić inne pszczoły do zbierania pyłku w wybranym przez siebie miejscu, a przez to ulepszenie efektywności ula jako całość. We wczesnych fazach prototypu pojawiły się eksperymenty ze stylem otoczenia zarówno losowo generowanego za pomocą algorytmów, jak i w pełni intencjonalnego, składającego się z gotowych elementów. Podczas procesu tworzenia doszłam jednak do wniosku, że to druga opcja jest korzystniejsza i pozwala mi na większą kontrolę nad końcowym efektem wizualnym. Środowisko gry zawiera elementy zarówno jak i trójwymiarowe, oglądane z określonej perspektywy, aby stworzyć iluzję ich płynnego połączenia. Trójwymiarowe klify najpierw zaprojektowałam w postaci szkicu, po czym przeszły one proces modelowania 3D w Blenderze, teksturowania w Photoshopie poprzez ręczne malowanie powierzchni, a na koniec eksport i obróbkę w Unity wewnątrz projektu gry. Teren w grze przeszedł też fazę edycji poprzez edytowanie wysokości i nachylenia podłoża, nakładanie pędzlami różnych przygotowanych wcześniej tekstur i dodawanie zbiorników wodnych. Na tak przygotowaną bazę ułożyłam elementy dwuwymiarowe, takie jak różne gatunki roślin, kwiaty miododajne oraz kamienie. Podzieliłam teren na osobne strefy charakteryzujące się odmienną proporcją występowania poszczególnych roślin oraz teksturami podłoża. Wnętrze ula zaprojektowałam w praktycznie dwuwymiarowy sposób, układając komórki z miodem w plastry, które mogą zostać zapełnione miodem przez robotnicę. Wszystkie pszczoły mogą swobodnie poruszać się w ulu, układać lub pobierać miód w ramach potrzeby. Larwy młodych pszczół też rozwijają się powoli w oddzielnych komórkach, pobierając pokarm zbierany przez resztę roju. Ul to też jedyne miejsce, gdzie dostępna jest funkcja pszczelego tańca. Kwiaty miododajne występujące w aktualnym prototypie gry to rzepak, gryka, haber oraz facelia błękitna. Wybrałam je na początek, ponieważ są one zarówno pospolite w Polsce, jak i obfite w pyłek potrzebny pszczołom do przetrwania. Każdy z kwiatów posiada dwie formy, bardziej abstrakcyjną i realistyczną wersję, a także animację transformacji z jednej w drugą. Animacje wykonałam poklatkowo, rysując każdą klatkę w Photoshopie, a następnie eksportując je wszystkie do programu Unity. Gra rozpoczyna się, gdy wcieleni w postać młodej pszczoły robotnicy pojawiamy się koło ula pszczelego.
W tym momencie gracz ma pozostawiony wybór: lot i eksploracja otoczenia albo pomoc swoim współlokatorkom pszczołom. Druga opcja pozwala ulowi zgromadzić zapasy miodu wystarczające do wykarmienia robotnic, jak i nowych larw. W tym celu gracz może wybrać lot na własną rękę. Zbieranie po kilka porcji pyłku na raz ma dostępną także specjalną funkcję zapamiętania współrzędnych lokacji źródła dużej ilości pyłku i powrotu do ula, żeby przekazać ją innym. Taniec pszczeli jest specjalnym sposobem komunikacji. Pszczoły używają pomiędzy sobą, aby przekazywać informacje. Krążąc w kształcie zbliżonym do ósemki, skierowana w odpowiednią stronę na powierzchni ula oraz używając drgania tułowia, pszczoła jest w stanie zakomunikować kierunek, odległość i obfitość znalezionego źródła miodu w zadziwiająco efektywny i zwięzły sposób do wszystkich pszczół, które są w stanie zauważyć jej ruch. Jest to fascynujące zjawisko, na które chciałam szczególnie zwrócić uwagę w moim projekcie, dlatego umieściłam je jako jedną z bazowych mechanik gry. Zdecydowałam się także na dodanie innych elementów nastawionych na edukacyjny aspekt, a mianowicie zakładek z ciekawostkami o pszczołach, zielnik z informacjami o kwiatach spotykanych w grze, a także osiągnięcia motywujące gracza do dalszego grania i kolekcjonowania ich wszystkich. Inne zakładki mają za zadanie pokazywać przydatne informacje takie jak ilość pszczół i pyłku dostępnego w ulu oraz aktualne zadania wszystkich pszczół. Dzięki temu gracze poszukujący większego wyzwania w grach są w stanie grać bardziej optymalnie i przewidywać, czy wystarczy im miodu na przyszłość. Podczas pracy nad grą Pszczeli Ul nauczyłam się dużej ilości nowych technik oraz tego, jak wygląda proces tworzenia gry komputerowej i współpracy z programistą. Zarówno oprawa graficzna, gameplay design, jak i jakość kodu miały duży wpływ na prototyp gry.